Idaki nüngdaka metetdaktsür, Yanglushi Sensaksem Sabang ta ser, aji yakümküm COVID mapang nung tenzükba, aser iba nungji, aji WhatsApp group ka tenzüka, shisa lemsatepa aruba, iba nung jagi bendenba, aji kaket pungu tashi adoker. Aser tanü idaki volume pungububa, aji iba ya sarasadema, iba ya telok ajak atema, aji lemsateper. Idaki parnok tezülurtem, aji Tsüngrem tenzükertem, nisung 19 tashi jagi züluba lir. Anungji kaket ka saka nisung 19-i shilem agiba kaket ka lir aser iba editor ji Mr. Tiatoshi Longkumer, Dr. Zülu Jamir, Miss Sashi Kümla Longkumer aser general editor ji asen sannüker L. Lima Jamir ta kaket tajung ka aji arogotem aser nüburtem tanela nung yaritsü atema adoka lir, anungji takinertemi iba kaket ya asen chowkidar tangiba kat nungi angutsü ta asüba, aji telok ajak tenüng nung asen arogo nung iba kaket ya sayatsür, Tsüngremi iba kaket azünger ajak maneni moajang. Nenoki alima ajak Kibuba dang tepela ola yokang, tepela agi Kibuba tenzükang, Kibuba tsüngdangi ken tena arung, Kibuba paji Tsüngrem ta asenoki metetang, pai asenok yanglu aser pa asenok meyong. Kechiaser pa nütsüng aser pa chiyimdak, chiyimba santem, tenüngsang agi pa sengkümi yang, aser pa talitaki sanga yang, pa nem tenüngsang agüjang, aser pa nüng moajang, kechiaser Kibuba tajung lir, pa temeim taochi aser putu ajak dang pa temulung lemtetba tatem maka. Tsüngrem o angashir ajak Tsüngrem moajang. Keta kecha tajung meliaka tanü lenitsü, sentong leniri ken nung aja nung Tsüngrem tenüngsang anokdaker, maneni sentong yanglur parnok wadang nung Tsüngremi moajang. Ano, tanü anogo tajung Tsüngremi moatsü nung, maneni Kibuba Tsüngrem tenüng asanger, ano akümtsüba aliba asen pastor, arogo nung department ajak, aser arogo tenzüker membertem koi naka tanep sabang ya aitago, menden tenüng nung pela shisa agizüker, ano maneni kar tanga aintsüner tensema ali nunga nenok ajanga temoatsü angutsü sarasadema menti ta menden tenüng nung ayongzüker, arogo tenüng nung ano nenok dang maneni pelaba metetdaktsür. Asenok sentong zünga meshili mapang kümzüktsü ma, agüja aliba ama, ken number 130, lapokra, choir yanir ajak noktaker Tsüngrem tenüngsangdi. Choir yanir asenok ajak noktaker Tsüngrem tenüngsang asem tendi. Yisu kü dang meimba, ni ne dak jenokdakjang. Timtem tushi alita, yipru tesashi aita. Tongtang ali O Yisu, yipruji maneni tashi. Temeshi sarasademtsü, Mr. Dr. Imli Temsü Deacon, pa nem mapang agütsür. Sarasademdi. O tematiba kodaker tianglur taküm Tsüngrem, nai onok nem iba mapang tajung moatsü nung onoki na tenüng asanger. Kibur Tsüngrem onok tashi miti liaka, ne taochi imli bilem ulura, onok nem nai ano maongka tulu agütsü, taküm tajung nung ne kilemboki arutettsüsa, nai onok nem moatsüba atema kanga dang pelar. Kibur Tsüngrem, tanü tashi nai onok nembo arishi aser taküm tajung nung onok nisung shia taküm len anirtsüba atema kanga dang pelar. Aji oda tsürabur tajungtem, adianu tajungtem, aser pur metemer tajungtem ayaka iba lima nungi pilaogo. Iba mapang nunga jentibur mangyimba tia nung lirgo Kibuba Tsüngrem. Nai item kibongtem nai semdangangma. Parnok nüksütsü nai aitokjangma aser tesendep yokang. O kodaker Tsüngrem, nai onok nem arishi dang masü saka anema tokja, ne kilembok tashi tongtettsüsa nai onok nem iba tashi tasen agütsüba ya tesüngmangtsü ni ta onoki ne tenüng asanger. O kodaker Tsüngrem, hospital aser pei ki dang jentibur adianutem ayako dena shiangshiji jenti tongur Kibuba Tsüngrem parnok temeimtsü tia nung lir. Chiyongtsü mejiteter, tzü drop ka ta droki mayir. Nguyanguji jenti lia, jeba, nünga kazütaki Kibuba Tsüngrem. Parnok ajak nem nai taneptsü tulu yokang Kibuba Tsüngrem. Nai sayatini mapa miracle healing tulu yokang. Aji oda Kibuba Tsüngrem, doctors, nurses tem aserbo hospital nung shirnokisa ajayanger parnok ajak mulungjang nung aria meimtsüba nai shisatsü agüjang. Parnoki ano paluba nung ne tashi ain tulu dena, taneptsü tulu yokang aser nai miracle tulu inyakang. Item adianutem parnoki taneptsü tulu ngur testimony tulu bener aruagi, na külemtettsüsa nai maongka tulu agüjangma Kibuba Tsüngrem. O Tsüngrem, nai tanü onok nem ano koshia nai chiyongtsü tajung moatsür, apensoji tajung moatsür. Onok talitaki moatsüogo ni Kibuba Tsüngrem. Saka alima sünga adianutem, nechirtem, mangsa, pei talidak mali, tanü kechi ajitsü aji pongmang nung dang yaseta nemzetaki Kibuba Tsüngrem. Nai item adianutema nai parnok nüngdakba ajak meteta li nung, tirteper tajung yoka parnok nüngdakba ajak piri zangba Kibuba Tsüngrem. Tanü nai onok lima yimjung aser tesünep nung toksüogo Kibuba Tsüngrem. Onoki iba atema ne tenüng kanga dang asanger. Aji oda Kibuba Tsüngrem, alima sünga raraba agi sünger. Tongtibangsa ano dang Ukraine nung koba timtem tulu ataloktaki, Kibuba Tsüngrem, ne ain tulu aloki na chubaji na, nai alima anüng ajak yanglusang Tsüngremji na ta asüba ne sayati mapa inyakang. Koba Vladimir Putin ajanga koba rara tongpang tulu amok merna agitaki, nai pa mulungjang nunga meimchir humanity indang tangatetba tulu agüja, mura muraba kechisana politics tulu lidema ajak akinjangma Kibuba Tsüngrem. Iba lima nung onok World War III mangutsüsa, nai alima lenir ajak nang shisatsü tajung agüja, iba ya tajungtiba nung resolve sütettsüsa nai yariang. Kibur koda Tsüngrem, na tanü onok idaki jangartema tenokdangba kecha mali na külemtettsüsa ne kilembo ya aitogo. India lima aser alima sünga meimchirtem, nechirtem, Christian pur jenti sentepki ajak raksatsür. Pei kidang taji sarasadem mesüteti, meimchir dang atsüka shia. Na külemdaki Kibuba Tsüngrem, nai parnok kümzüka tokjang, aser parnok sadok sadoka parnoki na külemtettsüsa nai parnok aoa banga nükang. Shirnoki parnok amok merner, nai parnok taküm nung koda nai Paul taküm na anemer ka nungi nebu kümer ka kümdaktsü. Item takümjia nai bendanga nai parnok mulungjang nung tejembiba tulu liangma. Aser ne nung warir tululu kaka kümdakjang. O kodaker Tsüngrem, tanü yangi onok koi nunga aiter lir. Onok ajak nai moajang. Onok ajak temang nung mokokmin karbo sa bener aita lir o Kibuba Tsüngrem. Nai ajak moa li nung onok nem atanepsa agüjangma. Tashi tasen agüjangma. Aser tongtibangsa onok khuret balala bener lir, personal khuret, family khuret. Nai ajak moa lir, anungji Kibuba Tsüngrem nai item ajakji nai solve süjang. Iba kilembok ni aodangbo nai onok nem shisatsü agüja, item ajakji takok tulu ngutettsüsa nai yariang. Iba tekülem nung onok koi nunga arua agi na külemdang onok ken atenba nung, sarasademba nung, aserbo ne kuli süba balala nung, nai onok ajak ajungketa amshiang, aser onok ajak moajang. Tongtibangsa nelar shibai ne o tulu benarutsüba lir. Pa taküm bendanga amshiang, pa moajang. Nai pa ajanga onok den jembiangma, Kibuba Tsüngrem. Onoki angazükba dang masü saka or practically onoki benshiyonga otettsü, Kibuba nai len aniang. Iba tekülem tang nungi shir matem tashi, ne nem bendanga yutsü sarasademer. Saka Kibuba item ajaki nai koda mulungyimji dang sang. Amen. Sentong nung agüja aliba madang, tenlasen sarutsü, Reverend Kika, Pastor, pa nung mapang agütsür. Asenok ajaki shilem agia, ken ka tena atadi. Ken züngdangba 133. 133. Tekong 4. Asenok ajak iba tela mulung agizüktsü asoshi nokdaka tadi. Takütsür Tsüngrem, na temoatsüba Tsüngrem, talubusa nai onok kilang kibong nung moatsü nung, aser ajak takalaka nai onok nem taküm agütsü. Aser onok meketa ne dang telatettsüsa, Kibubai jentira moatsü. Tela mulung nung mesü bidang nai moatsü. Hallelujah. Praise the Lord. Ne dang sentsüwangshitsür. O Tsüngrem, tanü adianutem koikati na meimba temaitsü. Kibuba, tarishitem temoatsü tela, tepela tela, takok tela, mezüng tangmaba tela ne dangi bena arogo. Tetelartem ajak Kibubai moajang. Parnok taküm nung azükaru lidakjang. Arishi anogo talang nai parnok ajak nem nai moajang. Ano maneni ne dang telatsü asoshi, Tsüngremi tali tangatetba, tali tanela nung shisadakaba nai kümdakjang. O Tsüngrem, item telatem yagi na Kibuba sentsüwangshi asoshi inyaktsü. Item dak tanela ainketer alima ajaklen item telatem yagi mapa tulu inyaktsü. Yisu Khrista tenüng nung tiyanglur Tsüngrem sarasadema, bendanga ja sarasadema item ajunga, O Tsüngrem nai mulungba madangsang. Amen. Tang mapang nung, Town Fellowship nungi mulungtok tembartem taser teloka lir parnoki ken atentsü mapang agütsür. ken atener ajak Tsüngremi moajang, ano pa sentsüwangshitsü tasüta pa kuli asütsü ken atentsü atema ano maneni Tsüngremi ken atener taküm moajang, ano tang mapang nung ano ken ka atentsü lir, taba ola parnok nem ken atentsü mapang agütsür. Tsüngrem, kodang ni senmang süta, ne keti angluba lima bentsü. Peti lutem angur tsüngokang ashi, ne aintem ajak lenai sayu. Kodang arem ajanga ni senzüdi, ozütem ken atemba angashir. Kodang tenüng nungi bentsü ayokdir, ayongzüker ola ni angashir. Idangji kü ne lai ken atener, kü Tsüngrem na koda tulu. Idangji kü ne lai ken atener, kü Tsüngrem na koda tulu, koda tulu. Pa chirindang ya kü mulungi aiter, mulung bensa alima Tanutsür, tanubur aika Tsüngrem tenüngsangtsü mulungteta, ola tatsüng agi ken tejangja telok ayongzükba atema kanga pelar. Nenok taküm, nenok wadang ano Tsüngremi, Tsüngrem sentsüwangshitsü asoshi nenok kecha taküm maneni moajangma. Tang mapang nung lai azüngtsü Mr. Takamaren, pa nem mapang agütsür. Ni tanü asenok den onok nung yarisemtsü shimtetba lai, Lai tokong, Lai Luk 17 tokong 11 nungi 19 tashi, Lai Luk tapu 17 tokong 11 nungi 19. Pai Yirusalemi aoba lenmang nung Samaria aser Galil tsüngda ajanga si, aser pa yim kati aidang zütsüra aketba nisung teri pa ajuru. Aser parnoki ola adoka ayimtena ashi, Yisu tesayur, onok dang aochiangma. Kodang pai parnok angu, pai parnok dang ashi, Oang aser putirtem dang nenok sasa sayuang. Aser parnok taodangji parnok meshiteta aküm, parnok rongnung kati ka anepogo ta meteta ola tulu agi Tsüngrem nem sentsüwangshi agüja pai meyipa aru. Aser pai Yisu tsüngdang apudaka pa nem tenüngsang agütsü, aser paji Samaria nunger ka liasü. Yisui langzü, nisung ter meshitet masü nü, tukubo kong ali, iba bendanger nisung ka dak alaka nisung Tsüngrem tenüng asangtsü meyipa aruba shinga maliasü nü? Aser pai pa dang ashi, Shishiang aser oang, ne tamang agi na junga kümogo. Tsüngremi pa o angashir ajak moajangma. Kanga dang pelar, sentong nung aja aliba ama ola tejangja agi Tsüngrem o azüngba atema, Tsüngremi na tali moajang, ano maneni Tsüngrem wadang nung ano moajangma. Tang mapang nung ano ken ka tenzü lir, special number, Jabaso Oti Nungdang, Imsong, pa nem mapang agütsür. Sentong nung agütsü aliba ama, jabaso tila ka dang saka tasüita ken tajung atema atema Tsüngremi jabaso, Tsüngremi arishia yujang, jabaso ajanga ano tsürabura Tsüngremi tali moajang. Kanga pelar, tang Tsüngrem o tang yarutsü asen Pastor Watiba nem mapang agütsür. Temeim menden, Khrista nung temeimbatem, Tsüngremi asenok ajak nem taküm arishi anogo tajung moaja, pa külemtsü maongka agütsü nung Tsüngrem tenüng asanger. Shilem agiba balala ajanga asenok ajak temoatsü nguogo, maneni tang lai azüngeri azüngba lai nungji ajemdaker, Tsüngrem o ka angazüktsü asenok ajaki sarasadema atadi. Tang azüngba lai Luk tapu 17 tukong 11 nungi 19 tashi nungji, zütsüra aketer nisung 10 taneptsü anguba, item rongnung nisung kati Tsüngrem nem tenüngsang agütsü ta asenoki angazükogo, iba nungjagi tanela o kar angazüktsü sarasadema atatsü. Telok ajak külemi ken nokdakdi. Sarasademer. Temeshi takoksang kodaker Kibuba Tsüngrem, ne chir külemi longjemer, Kibuba ne taküm o dangi meyipdang, ne taochi ngudakjang. Taküm o ajanga onok den jembiang. Ni nelar tilatiba ne taküm o jembitsü Kibubai temsa moajang. Yisu tsüngdang taochi meshir, Oba nai kodem longer yamaji dang sa. Amen. Amentsü. Asenok Ao limai, asen limai, Khrista yimsü arur küm 150 taküm ajunger. Khristan yimsü arubaji asenoki otsü nungji reprangra, 1872 küm December 16 nü Doctor Clark aser Mulong kimong nungi pa nia tutsü atema nokingketer roker tashi Assam limai lur apusoba anogo asem jajar December 18, ano, 18 na atong. December ita kanga dang mokongba mapang aji. Nisung roker tashi anogo asem nü lur anogo asem nü atutsüba, chiyongtsü abentsübaji dang aji tulu ka asütsü südi. Yamaji asen tsüraburi Khrista yimsü asenok dang aruba missionarytem masü sür nung, tanga lima ya aoba missionarytem anena lia, Assam lima nung ozü lima ya rong tejar ato. December 18 na tongpar nok, 22nü anogo 15 dang lirbo, parnok tebur 15-i Jungli tsübo nung, tzüsemba asenoki otsü nungji angur. December ita temokong. Kechi tia kadar, komala kadar tamangba yimsüji memetet. Saka ya junga lir, ajungtsü ta sür parnok 15-i, tebur 15 tzüsemba otsü nungji angur. Iba temoatsü jagi asen lima, asen nüburtem kanga moaji arogo, lenir kümdaktsüogo, lenmang ajak len azükarua moaji arogo. Küm 150 jung arudang, tanü aliba tensa ya reprangdangra, otsüla obula nungertem, asen tsürabur semang temoatsü to munguteter amai, asen tanü aliba jenjang nung lir. Asen kin kechi jenjang ka nung lir, asenoki meteta lir. Asen kin den temba ayimba mali. Asen kin sapua tushiba mali. Tokteper takok rongnung matener, meranger, mangur, koda asü, ta asübaji shisadanger. Tang azüngba lai nungji asenoki reprangdangra. Yisu Jerusalemi aoba lenmang, Galil aser Jerusalem nü tsüngda nung ya Samaria lir. Yuda nungertemi Samaria ajangaji mesüir. Tetezü Samaria nungerjibo temenen nisung memeshibatem. Anungji Yuda nungertemi Samaria nungerjibo aji kanga temenen parnok lima ya nungbo menener. Anungji lenmang talangbai meketa süir. Saka Yisu Khristai pa Galil aser Jerusalem nung ministry inyakdang Samaria ajanga jajaba asenoki aiben angutsü. Mapang tajung, mapang tajung ya kanga dang tongtibang. Idaki asenoki Yisu Galil-o Jerusalem nü tsüngda oli aruli ta jajadang Samaria ajanga süi ta idaki asenoki laishiba nungji angur. Yisu süiba Tsüngremer taochi arubaji kanga dang tongtibang. Asen tsüraburtemi ashiba ama American missionarytem Shan limai aruba, China limai aruba anena aliba luagi ajurua onok dangi atong kodo ta jaratoba. Mapang tajung alangzük. Ephesia 5:16 nung ashiba ama, mapang tajung alangzük. Isaiah 55:6 nung, Kibuba ngutettsüsa alidang, pa bushiang, pa nasa alidang, nenoki pa jang ta asüba, mapang tajungji kanga dang tongtibang. Mapang tajungji asen tsüraburi alangzüktet. Idaki zütsüra aketertem jagi Yisu ya aneptsüra, yamaji nisung ka lir paibo moatsüra, aneptsüra taba janga shi, saka parnok aotsü makok. Iba mapang nungji zütsüra aketertemji camp ka nung, pala ka nung, aji tezü nung ayutsüla. Normal nisung dangi kodanga marutsüla, lokti dangi marutsüla. Parnok adoktsüba, iba talidak nungjigi arutsüba parnok atema temelaba mali. Anungji parnoki angashiyonga motettsü. Saka par lenmang par alidak anasai sia aoba asenoki angur. Mapang tajungji kanga dang tongtibang. Temeim adianutem, asen lokti atema asütsü akok, asenok kecha asütsü akok, kibongtem asütsü akok, Tsüngremer taochi, Tsüngremer temeim, Tsüngremer sanyatia, Tsüngremi asenok nem anema yutsüba, taküm tajung yutsüba, wadang balala nung tokok angubaji, Tsüngremer temoatsü mapang masü na, mapang tajung masü na, Tsüngrem dang ajatsüba. Ibaji item zütsüra aketer ter yagi, iba maongkaji agiadi. Anungji parnoki aser pa yim keti aidang zütsüra aketer nisung 10 ajuru ta shia lir. Luk tapu 5 nungsa Yisui zütsüra aketer ka aneptsüba angutsü. Idaki om nisung 10. Iba telok nungji aliba. Zütsüra ta asüba ya, kanga dang tejen tashidak ka, BC 600 dakdang nungi iba tashidak indang ya, China lima, India lima, Egypt lima nung aliba asenoki angutsü, aser tanü World Health Organization report ajanga zütsüra aketer ya alima nung lakh 2 ser 300 shika lir ta asü. Aser aji timba Africa, aser Asia nung, aser tanga alibaji India nung timtiba ta asü, zütsüra aketer ta asü. Kodang Laishiba nung zütsüra aketbaji reprangdang lir, iba ya temenen atakettem ta asüba asenoki angutsü. Levi tapu 13:45 nung, zütsüra aketba nisung jagi süshi teshisa abentsüla, aser pei kolak memesütsüla, pei tebang mechi nembanger memerük memerük ta ayimtentsüla. Pa kümoji manep tashi pa memerüki alitsü aser tanendak nungi pila alitsüla. Zütsüra aketerji, iba mapang nungji atakettem. Tsüraburi temenen mapa inyakba, nai temenen mapa inyakba, nerkini atakettem mapa tamajung inyakba temenen mapa ta züngshi. Aser parnokji parnok sasa süshi tejen süper, memerükani, memerükani ta senzüla. Idangji nisungtem jenshitsüla. Mesüra parnok nisung alidaki marutsüla ta asüba liasü. Ya Tsüngremer temerenshi keta ta asübaji asenoki Züngdangba 17:10 nung Mosa ti Miriam-a Mosa nema nemnemba agi zütsüra akaba asenoki angur. Laishiba nung to angur. Anungji zütsüra aketer ta asübaji temenenpur atakatem ta züngshia aliba mapang ka liasü. Tsürabur mapangji asenoki reprangdangra, asenoka yamaji zütsüra aketer balaka nung ali amaji asen kin asenok tamang agi sünger alima kechi aru memetet lima ka liasü. Na, küm 150 tejakdangji tetsübu agi sünger, tsükchir agi sünger, aliba lima ka nung, mapang ka nung, asen tsüraburi oa agi American missionary ka, temesüng nisung mungudangba ka, ozü lima ya tong, ta shitsüba mulungtepaji. Aser iba ya nisung kati mulungtepa masü, nisung kati renemba masü. Yongkong ajungai mulungtet, nisung roker luang, tebur. Mangko bushiba mapang asünung, tsükchir nungi kümzüka arutsü atema. Yamaji, asen tsüraburi osang tajung bener aru angutsü. Tukong 13 nungji, kodang Yisu to süi parnok 10 to longjemer, nai asenokbo busodi, Yisu dang yodi. Saka parnokji Yisu anasai maotsülang to. Angashitsüsa ayimten. Aser parnoki ola adoka ayimten ashi, Yisu tesayur onok dang aochiangma. Nisung 10 ayimtenji tebur ola tulu süra litsü. Angashitsüla ayimtentsüla. Angashitsüsa ayimtentsü nüngdaker. Doctor Clark atema, Naga tenemi atutsü atema, aser iba mapang nungji, Shirur asüng nisung memesüka oji. Süshi, aki asem aki memetet. Na, tzü mechiko alitsü. Onok lanua tashi yimdak yimtsüng koma liaro metetali. Iba dang nungjagi 100 agi tejak dang asüji. Item dang jagi, item ola jagi, Doctor Clark mulungjang nung kongchitsüsa, mepishiba ama asüngdangba amaji. Item zütsüra aketer 10 agi, asenok kechi südir sang, longjemti aru. Ayimtenti, temeim atianutem. Tanü asen lima, asen kin, asen nübur kümzüktsü atema, lokti ajunga agi ayimtentsü nüngdak masü na ta bilemer. Asenok ajaki meteta lir. Tanü aliba tensa ama ya dangbo, asen chirnur, semchi semnur nembo meyutsüner adi. Teraksaji asen lima atemabo ibaji ang sobaliba amai. Tangari asenok mezüngshir. Jendoka toka mai, zütsüra aketertembo shingaia temba maimer. Anasai maor. Tangar kin kin temba yimteper. Aor kin den temba yimba tangkong ali. Sabua bushiba li. Tila tiba agi aor chanu kati. Tokan tila ka lawok nung mementeter. Tenük yoker. Koda litsü. Ayimtenji, Yisu dang ayimtenji, Yisui angashi. Isaiah 59:1 nung, ajiang kümzüktsü atema Kibuba teka tatsü masü mesüra mangashitettsüsa pa tenarong ana mali. Aseni amangba Tsüngrem Yisu yagi, aseni ayimtenba, aseni mepishiba mangashitsüsa masü. Mepishira angashitsü. Mepishira angashitsü. Yisui reprangra litsü, koda sür na nangba teka, nisung pai ko koda repranger, nisung 10, zütsüra keter. Shingaia repranger, shingaia maoba, tetsemba tsü agi sünger, zütsür akaterji. 1986 nung ni Kolkata nung B.Th azüng, B.Th azüngba mapang nung ministry, old age home ya aor, hospital ya aor, aserbo orphanage home ya aor, aserbo rehab center ya aor, aser leprosy mission ya aor. Zütsür akater leprosy mission ya aodangji. Tapu menaka lir engineer ta shia jura, zütsür aketba agi idakji amunga ta. Ayir asangur tetsür tebur ajak lir, suruji kangasa majung küma adoker. Ya tzü ka tokra dia. Aser ko ajak ya tzü ka toker. Ta sünung asenok nisungji ya mali nung balaka küma toker de. Na suru tajung ya. Ya ta indok nung aji tetsür idaki nak naka nera wado. Ya tali tanakba küm nung tajungba kümra maya ji. Na. Ta sünung item ya tzü ka toker, aser ko tzü ka toker, aserbo tekaji ya junga shirba word aser tzü ka toker. Ta sünung tereprangtsü majung, naji, tesürbo teshi nem adoker asü. Anungji hospital nung inokba phenolba ya, idakji sa temenenba sadi kechiba yamai inoker ta sünung. Aji memeteta saka parnok nungi adokba, kümo nungi adokba teshi nemji kanga tesashi asü. Tereprangtsü majung. Teshi nem menemer. Kinungra tia nojong ai jentoka tokba waji. Shingaia haotem maliba. Saka Yisu tsüngdang ayimtenji, kinungeri manga shiyonga, tsüraburi jendok yonga, yimeri jendok yonga, atianu jendok yonga, Yisui bo angashidi. Temeim atianutem, sen ki ni dang ki oba dang ayimtena pai angashitsü dang bilemer. Kodang Yisui reprang iba ama, tesembatsü, nisungi jendokba, suru pangru majung, teshi nem menemba tem dang do, Yisui parnok dang mapa ka inyaktsü shi. Parnok dang mapa ka inyaktsü shi. Aser parnok dang ashi tokong 14 nungji, kodang pai parnok angu pai parnok dang ashi, wang aser putirtem dang nenok sasa sayung. Aser parnok taodangji parnok meshiteta aküm. Tsüngrem tsüngdang ya aodang, asenok aja asenok ya iba bilemer, anepjang, agüjang, moajang, saka asenok yua meinyak liasü. Wang, putir dang ya wang. Putir dang ya aotsü kechi tasak kaji. Ha? Wang ta süju dang aotsüba kecha tasak masü koji. Tsüngremi asenok nem inyakdaktsünüba, Tsüngremi asenok nem agütsübaji kodang asenoki meinyaktettsüsa magütsür. Tsüngremer taochiji ibaji olura. Aseni makoktsüsa, aseni meinyaktettsüsa, Tsüngremi kodang asenok nem mapa magütsür. Putirtem dangi wang. Tashi angatsüla, tamang ka nüngdaker idakji. Yamai ni iba tashi nem menemba tashidak agi keta lir, ni ama. Temenen nisung, teraksa, koma koda, jembi tepera litsü ko, par ter jana. Koda sütsü, koda sütsü. Sang kümang kechi südir asenok odi. Apuso. Apusoba nungji tamang ka. Iba nisung yangki ya shiba nung ya jungtsü atabaji, Tsüngremi asenok nem moatsü, Tsüngremi asenok kümzükra taba nungji amangtsüla, apusotsüla. Yisui ashiba ama, Luk tapu 5 nungjibo, tsütsüra keter kabo, dang teka nung dang kongshi nung dang jena anepdaktsü oya. Kodang parnok leprosy camp, tsütsüra aketer lima, tesembatsü lima, nisungi sendokba lima, nisungi mesemdangba lima, temenen lima, adaktem lima nungi adokdaktsüba ja. Taneptsübo nguner, temoatsübo nguner, saka ni ama nang litsü. Jakla yimya liba liruba memelenshi li ta sü. Kodang iba nung jagi adok tebur tajung kaji, taneptsü tenzük. Hallelujah. Na? Kodang leprosy camp toktsü. Kodang Yisu ya shiba anga, idang nung jagi taneptsü anguba tenzük. Na laishiba nungji asenok ya angu. Aser parnok taodangji parnok meshiteta aküm. Putir matongdang ako. Apusoang ta asüji apusodi. Toktsüang ta asüji toktsüdi. Temenen lima toktsüdi aserji. Chia jemba tokjang. Yimya meshidakba ya tokjang. Yimba züba ya tokjang. Konang asüküm ya tokjang. Toktsür apuso nung idangjisa taneptsü angu, taneptsü ngua tok. Tsüngremi asenok dang apusoang, asenok ajaki yanglushitsüla, melenshitsüla, longjemtsüla ta asenok ya iben jembir, saka nibo memelenshitsüla. Tejen lima nungsa, tejen yimya nung ta. Tejembiba aika jembir. Atoka tokang kodo. Toktsü tokang kodo. Toktsü tokang kodo. Iba lungba nungji pilara. Kodang iba lima nung jagi toktsü taneptsü. Taneptsü, todang nungji ngua tok. Tukong 15 nungji. Shibai aneptsü, nisung kati dang pushi. Pa rongnung tukong 15 nung kati, pa anepogo ta meteta ola tulu agi Tsüngrem nem sentsüwangshi agüja, pai meyipa aru. Kanga nung tongtibang. Asen tsüraburi parnok roker tashi lur, Doctor Clark aniato. Anogo asem ne jaja, lurang anogo asem. Nisung 15, koi shirnoksa tebur, tzüsentsü tzü jagi. Tzü mechikoba mapang, temokong mapang. Ai, iba temoatsüji akiyong aru. Iba temoatsü akiba do. Taketsür dang to pelara ta mashiasü ta bilemer ya. Aokin moatsüba Tsüngrem dang. Aokin aniteba Tsüngrem dang. Aori pelara ta meshiteta asü ta bilemer ya. Meimchir angsüng, atianu kati mapa tajung inyak nung, pelara ta shirlok. Nai agütsüba to pelara ni, nai yariba to pelara ni ta shirlok. Tsüngremi moatsü sür nung, pelara ta meshiteta asü. Nisung ka meyipa arua. Nisung 10 to, nisung 9 tobo kechiasü. Par mapang nungji zütsüra anepra, oa agi putir dang sayutsü. Putir agi reprangtsü, tesür ashidakba anepogo, tesüra ozü ana benarutsü. Kutura ana asüako pusu ana arutsü, aji benarur putiri ka tepseta tarongba tenla agüja ibaji agütsütsü, aser kuturu ozü ka chiyoktsü. Anogo 7 nü anoba kisüng isolation nung yur külenang declaration. Pa joko anepogo. Ashiko tuko to tesümangtsü celebration agia litsü akoko. Putir dang yao, ajak to yak jungogo. Kinunger adianu ajak jataba benjonger nemra litsü akok. Saka shibai aneptsüba nang pelara ta shitsü matok. Asen kin ajung kü nung, moatsü nung, tulur kümdaktsü, lenir kümdaktsü. Pei ajangzük ama. Joko tetia angutsü ama dang bilema. Iba jenjang nungji dang alitsü ama bilema. Aneperji ojanga ta bilema dang. Liaruba asen kini, liaruba. Shibai ajungketer, shibai moatsür. Na tang aliba menden ya shibai agütsü. Tang moatsüba jenjang na shibai agütsü. Taketsür dang meshitep. Thank you ta meshitet. Nisung ka aru. Nisung ka dang meyipa aru. Tokong 16 nungji iba nisung jagi kechi asü. Aser pa Yisu tsüngdang apudaka pa nem tenüngsang agütsü aser paji Samaria nunger ka liasü. Samaria nunger ka liasü. Yisu tsüngdang apudak ta asüba nungji. Jerusalem tela kidang ya, asenok aikati meteta lir, Jerusalem tela kidang ya, mezüngbuba aibaji bendangertem tekülemdak. Aser iba sür külenjibo zülua yua lir, foreigners are restricted. Bendanger ibaji shinga atena maitsü akok. Iba sülenji Yuda nunger külemdak, aser iba sülenji temeshidak, temeshitiba ka lir, aser ibaji teindangba sü ka, sü bala ka teindang lir. Iba jagibo putir nang küm nung ken ayir. Aser idakji Tsüngremer sentsüwangshi, Tsüngremer presence lir. Aser Tsüngremi iba nung jagi jembir. Tsüngrem idakji lir. Anungji nisung tuku do, merükteter, meshiteter saka aki aliba yimya nung tondang ali. Parnok aki külemba jaka nung tondang külem. Na, aki külemba, Holy of Holy jagibo meitettsü aji marok. Anungji parnok yimya nung tondang külem. Saka shiba Samaria nunger ka Yisu dangi meyipa aru, Holy of Holy baji, temeshitibaji Tsüngrem jungkai adokba Khrista. Pajibo temeshidak atenaji yado. Kechiaser April tapu 20 nung Yisu zü agi temeshidaki atutsü tasü ait. Yisu zü agi, Yisu aruba ajanga iba tindangba sü do meliaküm. Yisu kangki nung asüdang, ya ernem mogo ta Yisui kodang kangki nungi ayimten, Jerusalem tenlaki iba tindangba süji asenoki ana küma shidangba angashia lir. Anungji iba Samaria nungba yagi Yisu tsüngdang, temeshiteba Yisu, joko putira menangdak, shinga menangdak saka Yisu ajuruba idaki angur. Asen kin, Tsüngremi ajungketer külen, tamanger aser tamang külemer, tamanger yimya amshir saka Yisu majurua ya liasü. Yisu majurua ya liasü. Yisu tsüngdang apudakba. Yisu külemba. Nai moatsü ni, nai kümzüka. Tang aliba jenjang ya nai ani, ta shiba tangkasa. Asen Ao kini lepa. Shibai asenok kümzük, shibai asenok anitet, shibai asenok moatsü. O, otsü obu, oja nunger nem moatsüba semang to onoka kwa ta shira. Kibuba ya angashitsüsa lir ta bilemer. Yisui langzü tukong 17 nung, nisung 10 meshitet masü no, tukubo kong ali, tukubo kong ali. Ashiba ama tukuji benjong aiker nem alitsü, kidang kimang ajak semdanga kiyonger jatabai, ni ta nübogo, ni ta nübogo. Ayaogo, oti na yamai asü yamai. Benjong benjonger nem alitsü. Ao kin dang, koi, ni iba kin moatsüogo, kong ali, ta asünung. Oi, moatsü mungtsür nemdar, Tsüngrem munger nemdar. Lipok otsü yangludar, kidong otsü jembidar. Hoa sü masü. Tejen yimya dang indang mipao, tuku jagi. Tejen. Taneptsübo angu, saka Yisubo majuru. Temoatsübo angu, saka tejemba tia jagi dang mipao. Iba bendanger nisung ka dak alaka Tsüngrem tenüng asangtsü mipa aruba shinga mali asünung. Samaria nunger ano zütsür aketer. Tetezü iba nisungbaji, aji joko meimchir ta ajatsü masü, tesembatsü temenen nisung. Samaria nunger dang jangseng tejendokba nisung ata nung ano idakji zütsür aketer angudo. Iba nisungji mipa aru nung Yisui agizükba angur. Temenen kotaka lidir liang. Alima tsüngdang, meimchir tsüngdang, teraksa kotaka lidir liang, asen taküm, asen lokti kotaka lidir liang, Kibuba dangi mipa arura, temoatsü lir. Asenok nem timla agütsür. Aser idaki tukong 19 nungji, pai pa dang ashi, shishiang aser oang, ne tamang agi na junga kümogo. Samaria nunger zütsüra agüter. Temenentiba, teküboktiba, teraksatiba nisung. Yisu tsüngdangi meyipa arur külem nung taochi angu. Asenok atema timla mesamali. Asen kini, asen nübur ya yimtena, na sa temoatsür ni, na dang ozü tekümzükra ta apu taka külemra, ne tamang agi na junga kümogo. Kibubai na junga kümogo ta süra ojang adok. Asen kin dang, asen nübur dang, na junga kümogo. Na junga kümogo. Aputakba tetezü ajemaluba. Yakob tapu 4:16 nung saka pai taochi tulu agütsür, anungji Laishiba ashir Tsüngremi asü kümer nokdanger saka ajemalur nem taochi agütsür. Yisu tsüngdang aputakba tila kümbaji ajemaluba, ajemalur nem taochi agütsür. Asü kümner na nokdang adoker. Asü kümba jaklaji ni ta asüba, ni dang jungnüba, ni dang metet, ni dang ashiba, ni dang tongtibang ta asüba. Asen kin dak ibaji aliasü. Ni jembiba dang angatsüla, ni ashibaji dang shitak, ni mulungba dang agitsüla, ni dang jungerbo. Aser asü kümba jakla nung tangar ajungbo majiner, mokok aji. Tangar ajungbo majiner. Asü kümba jakla. Aser asü kümba jaklaji moching jakla. Luk tapu 10 nung Yisui pa nütsüngtemi sayatia inyaker arudang, Yisu onoki na tenüng nung tanela, temenen tanela temaridoktsü shiranga nem, anüng nungi tsüngper tama Satan tsükba ni ngugo ta Yisui shia lir. Onoki aji sütet, aji ni asü, ni ta asübaji Satan jakla. Satan jakla indokti. Ajemalua Tsüngrem dangi taochi meyipdi. Ajemaluba nung atianu temeimteper, atianu o angar, koda ta asüba ajak tsütsülen atsü ana makar. Ibaji ajanga taochi angutsü. Küm 150 junga ani arudang, asadanga Tsüngremer temoatsü agi asenok lena niko, saka tsürabur temoatsü mangutetba tiaka jenjang nung lir. Kibuba dangi dang apu süra, Tsüngremi taochi agütsütsü. Tsüngremi asenok ajak moajang. Mapangshi Tsüngrem o ajanga nüburtem maneni ayongzüker, Tsüngremi asenok jembir kibong maneni moajangma. Asenok sentep tema aru nung tatem ken, ken number 56, Lapoker choir ya anir asenok ajak Tsüngrem tenüngsanga tendi. 256, 256. Amang arur inyaka, anepdangsangwa nung, azüng temokong jungi, mapa inyaka, tesangwa nem onok, anepdaktsüta, amang arur inyaka, mapa atemtsü. Amang arur inyaka, anepdang inyaka, sangwa kangsa inyaka, yakta senzütsü. Mapang tasü ka tanga, azüng ateyutsü. Shingai menyaktettsüsa, amang tenüngsanga alita, mapa inyaka, mapang tashi inyaka, sangwaji sütemtsü. Inyaka nung aru, mapa atemer. Sarasademar tenzükba ama, Tsüngremi sentong ajak moaja, tatem tashi leni nung, kura Tsüngrem tenüng asanger, tatem sarasadem telok lir, asenoki sarasademar tenzükba ama, Tsüngrem tenüng sangdi, aser ano maneni, asenok tongtio jembiri ashiba ama, asen yangmeshirbo Tsüngremi aochitsü ta iba tangatetba asenoka lia. Maneni Tsüngremi anema yutsüdang, Tsüngrem bushia tejakleni, maneni tenüngsanga asenoka Tsüngrem bushidi ta ayongzüker. Tang asenok ajak sarasademar tenzükba ama, Tsüngremi moatsü nung sarasadema temangdi, tatem nung asenok jembiri sarasadem temangtsü mepishir. Hallelujah, hallelujah. Koda Tsüngrem, kü dak kecha tajung mali, kü dak kecha tajung mali ni, ne dak oba ta tsü malangba, truck sagi sangar aliba taküm ka. Saka ne taochi ajanga tanep, ne sabang nung nokdaktsüsa, nai maongka tajung moatsü nung, koda Tsüngrem, ne tenüng maneni asangera, ne dang kanga pelar ni, koda Tsüngrem, ya ni ajungba agi masü o, koda Tsüngrem. Ano maneni tila kümer, nai anema yutsü tashi, tila kümer ne wadang nung tenzüktsü, ano meranga inyaktsü, koda Tsüngrem. Nai tasü tait tashi tasü ano maneni moajangma. Koda Tsüngrem tang sentong nung alir ajaki takok ngua, len ani nung ne tenüng maneni asangera, ano maneni ne sentsü wangshidaktsütsü. Onok ajak taküm nung nai maneni moajang ni ta Yisu tenüng nung sarasademer, nai sarasademer tenzükba ama, nai moatsü nung tenüngsanga koda Tsüngrem dang sarasademer. Tsüngdang sarasademer tenzükba ama, ne temoatsü nung len ani nung ne tenüng asanger. Nai onok nem teimla agütsü nung Oba ne tenüng asanger. Iba teimla nung, Kibuba Tsüngrem, ozü nübur, ozü kin, Kibuba temoatsü angutsüsa, nai maneni ne onok den jembiang. Ne taküm o bener pei kidangi shilangdi, taochi nung piladakjang ta Yisu tenüng nung sarasademer, Oba nai kodem longer yamaji dang sang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi, agi.